Yawng kaja nga i, ndai gaw America kaw na banking industry, ndai gumhpraw dum langai wa ngai bungli galaw ai. Dai wa galaw kaw na ngai na bungli gaw shani shagu lang ai software ni nga, software manga group dan e langai kaw na, ngai galoi ma lang lit htum, galoi ma lang ra ndai software langai hpe nanhte hpe ngai chye ram ngai karan kachyan mayu ai. Ndai software na mying gaw SAS-STAT, SAS. Shi na galu ai mying gaw Statistical Analysis System nga i. Anhte report ni hpa ni shapraw ai, ngu na anhte data hpe analyze galaw ai, ngu na anhte ya du wa na i future hkani hpa baw ni byin na nga anhte tak ai, dan ni hkani anhte lang ai, ndai rau sai na ngai nanhte hpe madun na na. Ndai shanhte company na website rai nga. Website rai na she, ndai software hpe gara business ni gaw lang ai ta da. Ndai tip dat yu ga. Nang gaw, mawdaw company, anhte banking kaw na, stock market, casino kaw na she, travel and transportation, jawng ni, hotel, insurance, life insurance company ni, media company, healthcare, government, i defense, anhte a bungli amyu myu, company amyu myu i, asuya ni kaw na hkawt mahkra, ndai software hpe lang ai. Ndai software gaw, shi rau shingjawng hkat ai software ni ma ngai hkawng naw nga ai. Python hte R i, Rational Rose nga dai lahkawng naw nga ai. Rai timung, ndai SAS gaw market share gaw kaba ai htum re, mungkan ting kaw i, ndai ngai, ndai anhte yu ga ngai gaw SAS hte R hte Python i, ndai 2017 shaloi shanhte shadawn da i market share hpe nau yu yu ga. Ya na anhte yu yang gaw, nang gaw predictive analytics ngu ya, future hpa baw byin wa na, du wa na, laning mi shata 6, 5 ning e dan ne na i, hpa baw ni byin wa na ta, historical data, moi byin wa lai wa ai, ya byin taw nga ai, dai hpe yu na she, shawng ni hpa baw byin na nga tak li, e dan ne bungli hkani gaw law malawng gaw, ndai SAS gaw i market share kaba ai htum re, 43% mungkan ting gaw, ngu na she, R gaw 41% i, Python chyawm gaw naw htum rai nga. Rai timung, data scientist, ndai ni chyawm gaw anhte a n-ga grau na tam mata masai, shanhte chyawm gaw i, ndai structured data ngu gaw, database kata i, ndai relational database system ngu, ndai table i, ni hpe primary key law, foreign key law, dai ni rau join galaw da ai. Ni dan ne hpe gaw structured data nga rai nga. Unstructured data ngu gaw, dan ne table rau n re sha dai sha flat file i, dai baw ni rau, ngu na she data ma ke law ai i, hpa baw hpa baw data mi rai i, majaw she law ai, ga shadawn Google nga yang gaw, shi na data ke law ai, dai majaw shanhte ni gaw flat file i, dai hkani bungli galaw masha ni gaw data scientist ni dai baw ni law na, dan ne hkani chyawm gaw Python hpe shanhte law malawng lang ai, R ni lang ai, ngu na she SAS gaw nau n lang ai. Hpa majaw ta nga yang gaw, ndai SAS gaw proprietary software, ne, company langai hku na shanhte galaw da ai, galaw na she shanhte gaw gumhpraw ma ke ma ai, ndai software hpe lang na matu i, dai hku gumhpraw jaw na she lang ra ai. Ndai R hte Python gaw open source, open source ngu programmer ni hku na shanhte hku na galaw da re ai majaw free i, ndai enterprise level shanhte n lang yang gaw, ndai shi na software ni gaw na free rau grau ma rai tim download mai galaw na mai hkaja la ai, mai lang ai. Dai majaw shi gaw, company kaba hkani i data ke majaw she law ai dan ne hkani gaw shanhte ndai ni hpe lang ma, data scientist ma dan ne lang ma. Ndai anhte bank ni hpa ni, asuya bungli ni hpa ni hkani gaw shanhte ndai SAS hpe sha lang ai, support hpe ra ai, open source ngai gaw support, documentation yawng nga ai rai timung, hpung shaga na i, dai hku masha shaga na, dai baw masha n nga le, dai hku kadai man n sa krum ya. Dai majaw, ndai SAS hpe dai gaw lang ma da. Okay, hpa majaw SAS hpe hkaja na, shi na salary hpe yu yu ga. SAS programmer na salary gaw, ndai America mungdan kaw nga yang gaw, shi na average i, ndai hta ga yawm ai ma nga na, ndai hta ga grau lu ma nga na i, average hku na galaw yang gaw, mung 7 jan ai laning mi hta. Anhte Bay Area hkan e chyawm gaw i, tax ma law law jaw ai, nta manu ma, shap shabrai ni ma grai law hka jaw ra ai, nta manu ni ma grau hpu re ai majaw, anhte ni gaw shang hpun ma chyinghmyi grau saw na. Dai majaw, ndai San Francisco Bay Area hkan e chyawm gaw, shi na average gaw, mung 8 ram rai na, ndai na ga saw ni ma grai nga ai, ndai na ga yawm ai ni ma nga na re ai. Ndai ni gaw average rai nga i. Shi na SAS gaw na free software nga. University Edition a kadai ma download kau na mai hkaja la. Download SAS University Edition da. No tip. Nang na operating system, nang lang ai computer Windows kun, then nang gaw MacBook kun. Dai lahkawng na langai lawng lawng lang anhte ni gaw Windows nga yang chyawm gaw, Windows 7, 8, 8e, 8.1, 8.1 or 10 dai rai ra da. Ngu na 64 bit operating system dai rai ra. 34 sha nga yang wa nang dai n mai install galaw ai. Ngu na minimum memory gaw 1 gigabyte rai ra ai da. I think Windows computer lawm lawng gaw 4 gigabyte gaw lawm sa ma. Ngu na computer gaw MacBook rai majaw ngai ne lata ra na. Na shi na instruction jaw da. Ne hku sha hkan nang ra. Windows ma, MacBook ma shi na instruction gaw maren sha rai. Okay, Windows nga yang na ndai wa download galaw na. MacBook nga yang gaw ngai ndai wa tip na. Tip na she ngai bai hti na, hti yang gaw nang gaw ngai na operating system gaw 10.8 or later rai ra ai, ngu na she 64 bit hardware ma rai ra ai, minimum memory ma 1 gigabyte rai sha rai nga. Ga hku check na MacBook hpe, MacBook version hpe. Ngai ngai minimize galaw na, galaw na she nang gaw tip dat na, about this Mac. Nang Mac Sierra version gaw 10.12. Ngu na ndai ma 64 sha rai. Okay. Step 1. Quick Start Guide. Shi na i gara hku galaw na nga ndai hpe download shawng galaw u da. Download galaw da sa na. Shi wa instruction ndai jaw da. 1, 2, 3, 4, 5, step manga nga. Okay, dai hpe download galaw nga sai. Step 2, video ma mai yu na ndai. Step 2 gaw, anhte ndai gaw download galaw na, na na computer, ngai na computer wa install galaw di kalang dap n mai lang ai. Shanhte na security reason na matu ma rai yang rai na, i kaga, kaga ni mung she n nga na, i dai majaw shanhte ndai hku galaw hku na. Dai majaw ndai Oracle Virtual Box nga i computer kata o, ndai computer kaga operating system ni mai bang ai dan ndai Virtual Box dai baw mai bang hku na. Ndai install Oracle Virtual Box nga i Windows na matu ma, MacBook na matu ma nga shi na website gaw. Anhte MacBook rai majaw, anhte tip dat na. Nang Windows na nang dai wa na download galaw. Ngai na MacBook rai majaw ndai wa tip dat na. Shi na she version ni chyawm ndai wa latest version nga ndai website, shi na website Virtual Box. Tip dat sai. Download galaw na. Ngai ga download galaw ngu chyalu re ai majaw, ngai ga ndai bai ngai hpring gaw na. Cancel. Na she, na bai sa na. Ya gaw san da da. Download galaw na. Ngu na anhte ndai SAS ma anhte download bai galaw na. Myit na Virtual Box i akawp, dai kata wa she ndai hpe bai bang na. Dai majaw ndai hpe number 3, step number 3 gaw SAS University Edition ne software hpe anhte download galaw na. Ndai hpe download galaw yang na kalang ta n lu download galaw ai. Shanhte na website gaw nang sign up galaw da ra. Ndai chyawm ngai na kalang ta sign in re majaw, ya kalang ta download galaw nga. Lam wa na nanhte ni gaw account n nga nga yang gaw, dai gaw sign up nga i, dai gaw sign up galaw la na she, username, password dai rau, gep bang ai she nang gaw download mai galaw na. Ngai gaw download galaw sai rai majaw, ndai hpe ngai shalai kau na. Cancel. Okay. Ya gaw, ngai PDF ma ngai download galaw ngu sai. PDF ngai download galaw sai. Ngu na she ngai Virtual Box hpe ma ngai download galaw sai. Ngu na she SAS University Edition ni ndai SAS software hpe ma ngai download galaw ngu sai. Ngu yang gaw ngai hpa baw galaw na. Nambat masum ngu san ai, woi yang gaw, nambat mali gaw, follow the steps in the quick start guide. Yang gaw, mi na, shawng na download galaw da the PDF file. Dai sa na she na, ne follow up galaw na. Mi gaw, install Oracle Virtual Box. Mi anhte download galaw da shara. Na SAS, mi SAS gaw download galaw shara. Step 1 hte step 2 hpe ngai kalang ta galaw gaw na. Final de sa, download de sa, nang ngai download na Virtual Box. Double click. Ndai hku baw yang gaw nang ndai hpe gaw, na ba ma na. Ong yau bang ngu sa re ai majaw, shi wan de madun awng ai. Replace, yet nga taw nga hpe shaw kaw na, she myit nang de bang kaw na. Nga ngu chyalu re ai majaw, nang ndai hpe bai replace galaw mi gun na, e ngu, ngu law ting hpa n rai, dai ni kadun mi na, replace ngu galaw dat ai. Ya anhte Finder de sa na, application, now VirtualBox package, double click, continue, continue, install. Password ke bang, minit 4 ram na nan dai. Ngu masai. Ni ngu ma yang anhte, kalang na ngu ma le nang, VirtualBox nga ni hpaw wa. Ndai hpe double click get. Lama ndai wa mu yang wa na ma mai sa. VirtualBox. Okay. Documentation hpe yu yu ga, anhte na installation documentation. Dai hpe hpaw dat na, launch VirtualBox, anhte ya sha launch galaw dat ai. File, import appliance, download. Okay. File, VirtualBox, file, import appliance. Ngu na anhte, ya gaw, kawk hpe anhte bang ngu sai lam jaw, ya kata wa software hpe bang na. Nang anhte mi ya download lu da sha anhte sa na. Ya SAS software hpe anhte bang na. Nang wa download gaw, mi ya download da wa ndai rai sai. SAS University Edition app. SAS website kaw na download da ndai rai sai. Continue. Import. Namam GB na na. Ya na instruction de bai sa na, step 3 gaw gaw, create a folder for your data and results. SAS University Edition nga folder langai hpe create galaw u da. Dai na computer wa mai create galaw ai. Kaw na she dai kata wa she my folder nga, my folders nga bai create bai galaw na. Galaw ngut dai hpang gaw, connect ni bai galaw na, dai hpe ngai bai madun na. Okay. Minimize. Now right click, new folder. SAS University Edition da. Copy galaw. Kata wa she my folders. Command V. Galaw wa sai. Ngai na me, delete me galaw sai. Okay, nu sha tan na. Ndai kata wa sha ndai folder langai hpe create galaw na. Nu sa, new folder. My folders ta. Hey, nang da hpang wa ndai nu sa na. Vietnam machine minimize galaw da hpe anhte hpe hpaw na. Hpaw na she ndai gaw machine nga wa sa. Sorry. Ndai gaw, anhte mi na, ndai gaw, anhte click galaw da na, click galaw da, ma ka highlight galaw da ne. Settings gaw sa. Sa na she shared folder. Click galaw. Galaw na she ndai gaw. Click galaw na. Galaw na anhte ndai gaw anhte point galaw ra. Other. Desktop. Search University Edition. My folders. Open. Ndai gaw connect na masai. Ndai read only nga na n mai ai da. Auto mount nga ndai gaw check galaw ra da. Masai. Okay. Ya gaw anhte mai start mai galaw sai. Ya anhte ndai ngu hpe anhte galaw kau sai, galaw sai. Ya make permanent nga mi na option gaw n mu re majaw n galaw ra. Select auto mount nga galaw sai. Ya anhte machine de sa na start galaw na. Galaw na ndai hpe n mai sat kau da. Do not close the welcome window until you're ready to end your search session. Ndai anhte hpe ndai web address ndai jaw dat na ra ai. Shi gaw ndai kata gaw anhte code ni hpa ni software ni hpe kata gaw galaw ndai sha, shi na web page kaw sa na i wa galaw ra ai, ndai hpe galoi ma hpaw da ra, ndai hpe sak kau yang wora ma connection ma hkran da si wa na. Ndai gaw select galaw da sa na ndai start. Ndai kachyi mi na na. Ndai shi na software na. Yes, sir. Ndai gaw search na logo rai nga. Ndai gaw shi na motto, the power to know. Okay, rai sai. Ndai hpe n mai sat gaw yaw, minimize galaw gaw, galaw gaw na she, ndai address sa ra, ndai hpe shi na instruction pyi gaw ma nga ai majaw, minimize galaw gaw sa na, galaw gaw na she, ndai sa na, ndai click. Welcome, SAS Studio. Ndai hpe click. Boom. Na shi na user interface nga. Anhte bungli gaw lang ai, chyum ni ra ga grau na, professional i grau i naw yu saw ma lai. Ndai chyum shi na free software rai majaw, code mai ka na, code ni mai run na, ngu na result shi ma anhte mai yu na, dai ni hpe anhte mai save na, ai, dai hku rai nga. Ndai shi na library nga nga ai, ndai shi na jaw da ndai i, SAS, sorry, SAS help nga, ndai shi na free data set ni nga, ndai ni hpe anhte mai kasup ai ndai gaw. Fish. Hpa tip da na, tip da na hpa rai. Na shi na i, column ni. Na column ni, species, weight, length. I nga hpa amyu re ta, kadai ram mali ai, kadai ram galu ai i. I dai gaw ni le. Kadai ram pa, dai ni. Anhte de mai sit kau ai. Okay. Nang wa data mai yu ai. Nang shi na columns ni. SAS gaw shi na, ne Oracle table hkan ni ndai hpe column nga re nga, mana ndai ni hpe row nga re. SAS gaw ndai hpe gaw variable, ndai hpe gaw row n re sha, ndai hpe gaw observation nga tsun ai. Ndai shaga sha shai ai, dai maren sha rai. Mahkra, data mahkra mai yu. Ndai gaw free data ma re ai, sample data ma re ai majaw nau ma n kaba ai, column ma nau n lawm ai. Ndai gaw 180 observations, 180 rows, dai sha nga ai ngu na she, shi na table column ni ma i nang mahkra mai yu lu nga nang gaw. One, two, three, four, five, six, seven, dai sha nga. Kaja wa bungli gaw ndai hta nga grau law. Column manga sa, mali sa, ne row gaw mun hku, wan hku, i sen kaba hku, i dan ne na law, dan ne table kaba ni hpe bang da. Okay, ya, ne awng dang masat re ai majaw, hpang kalang na video wa chyam ma kuk hpe gara hku ra na nga dai ni matut dan na, ya, pat kau sai.